Kliče dajo. Kaj? Miško, pridi še. Pridi. Miško. Pridi, še pridno, veš. O, kako je lep. Miško. No, tako, ja. Ja, še enkrat. Kar daj, vse se moraš narediti. Nič ti ne bo. Je prijazen fant. Dobro, ne? Papa, on je... Ja, gleda, ogleduje si svojo novo okolico. Sedem pa papa gleda. Bodi previden. Bodi previden. Ja, pa da bo tako noter ukno v tako veliko stebunku. A res? Nadjavo tako bom in se bom zaguncal. Okej. Koliko še ga daj, saj ti noč naredi, je zelo prijazen fant. Malo se te celo boji. Ko, Mišo? Še priden si. Ja. On še ne ve, da so jaz, ki si me pa navadil, da sem jaz, pa ne bo se me bal. Tako je. Dve prasici gresta, ja. Beži stran ti. Come on, let's go. Let's go. Pojď, kar pojď. Tukaj smo dadili cestnik, je subija. Tako je. To taka? Da je cesta nasuta. Da bo taka tamna. Tako je, kamnita. Makadamska pravzaprav. Kako je Halo, pičoje. to je štuzijic. Velika je, zrastu.